Саханародной поэта Семен Данилов туһуна. Мен манна эйеха, эгәрдә агаллым. Сахалы ырыа бар, урою айхалы. Горна юлуугар мытаах нехилегер бор алааха диен бар. Бу керайылгалаах бор алааһыгар тыынча 918 сыллааққа кулун тутар сүйүтпе күнүгер сахан оротун ухулуччу талааннаах бар жонун тапталын ытыктабылын ылбыт поэт Семен Петрович Данилов күн сирин көрбүтэ. Иете Мария керемайгылаах, үтүе санаалаах, ылжытымсах багая бит. Оолаттарын табарыстары каллахтарына курук кемпиет кехиланыытар үгэстээхэ бит. Ол иһин кинилерге элпэх оҕо уруу сылдьар үтүе ыаллара үһү. Өссө Мария истеннеҥэ бит, оҕолорун ырбаахыларын ичигес этербестерин бэйэтэ тигер үһү. Суруйааччаҕата бүүтү соҕонньор элпэх дьиэни уоту туппут, үөтүн тухары сүгэттэн, хотууртан илиитин араарбатах үлэһит киһэбит. Майгынтынан көнөтө элпэх саҥата суоҕунан биллэрэ. Келин поэт аҕатын туһунан ахтан сурубут биир коһоонугар кыра оҕоаттах биттен мен биир тыастан оһуктабын. Үтүе сүгэ үтүмен тоҥсуйар чобуо тыаһыттан диэбиттээх. Бииргэ төрөөбүттэрик киэлэр Семен бэйдиттен 5 сылкыра Софрон диэн барааттаах. Софрон үбекки сыллааққа муусустар 19 күнүгер төрөөбүт. Эмдей-семдей уолаттар батыыккалаһан тэҥҥулааппыттар. Кыра саастарыттан элбаҕы билэ көрө сатыылар, билиигэ тардыһаллар этэ. Төрүппүттэрик киэн үөрэҕэ суох буолан үөрэҕ үтүүтүн туһатын өйдүүрүлэрэ. Ол иһин уолаттарыгар киниге ылаллара, үөрэнэллэригэр усулуу бия тэриэллэрэ. Бырааттыы Софроновтар оскуолаҕа үчүгэйдик үөрэммиттэр. Алта сааһыгардыла Семен эбэтин эһитин ааҕар олорор. Онтон алта сааһыгар дьонун кытта алдан сиригэр көмүс хостуур бириискетигэр бараллар. Сетте саастаагар интернат оскуолаҕа киирэн үөрэнэр, уанна одотүс сыллааққа онткатын үөрэнэн бүтэрэр. Семен Данилов ааҕарга суруярга үөрэппит билиигэ сырдыкка канаттаабыт бастакы чууталын Вера Ивановна Ваначугу олус күндүтүк саныыр эте. Келин дьонтон ыйыталаан көрдүү сатаабыт этеда булбатах. Багар көрсүбүтэ буоллар күндүү чууталыгар дууһатыгар өркемнерге итиэхтэн сылдьыбыт иэрэх махтал тылларын этии эбите буолуон. Аан бастыгы кинигетин журдун 5 сыллааққа поэт оҕолорго анаан кэпсээннэр диэн кинигени таһааттарбыт. Жамантан саҕалаан айар үлэтин былаһын тухары оҕолорго анаан коһоон суруйарын ураппатах. Ол кинигелериттен да көстөр. Кыраһа суруга, жол сонора, сээркээн сэһэн, моңкааллар мунньахтара, балык уола балыкчаан, жажан саха жие. Семен Петрович биир ураты быһыыта кини эр санаата коһуун сүрэҕэ буолар. Кырдьыктаах дьыла диэтэҕинэ ол туһугар кини туохаттан да иҥнибэккэ, толлубакка туруулаһалар. Поэт сөбүлээбэт суола кыраҕа кыыһырыы, ыгылыйыы эте. Кини үлэни өрү тутара, доробиятын да кэриббэккэ суруяра, аяра. Семен Данилов киэң аан дойдуну кэрийбит, көрбүт билбит поэт. Орта Азияны, Европаны, Индияны кытты эргие аяннаабыта. Онон араас дойдуларга, куараттарга элбэх доҕоттордоҕо. Суруяатчы аатын үөдити.
Быратты Сафроновтар аттарынан горной улуғын мутақ теннехилегер литературный музей бар. Онтон бәрджігастақ осколата үтүү атын сүгер. Жокускай коракка уанна бәрджігастаққа Семен Данилов атынан олусалар баллар. Семен Данилов түрт онтан тақса кинеге автора, кини үгіз қоғанныргар мелодистар, композитордар әлпәқ ырыны сүрүй бұттара. Поэт қоғаннары ара сомуктар талларгар бардыгар кәреті, оны ахан монголлу, японну, французту, английскайды, немести тылбастаммыттара. Болғымтығы тихин мақтал.